Halo Sobat Sepeda, kali ini kita akan unboxing sepatu sepeda Kibau. Ini sepatu sepeda multi clip, bisa untuk clip road bike maupun clip MTB. Untuk harga cukup terjangkau, dan mari kita coba unboxing saja langsung. Kita potong terlebih dahulu. Ini sepatu sepeda yang terjangkau. Ini harganya hanya Rp690.000. Bagi kalian yang budget minim tapi pengen sepatu sepeda, bisa rekomendasi sepatu sepeda ini. Nah, Kibau yang saya beli ini ada variasi warna putih, merah maupun hitam hijau, tapi saya beli yang warna putih. Nah, oke, dari segi kotak ada bahasa Cina. Dari segi kotaknya ada bahasa Cinanya ya. Di sini bawah ada juga, nah, colornya white atau black, ukuran 42 ya. Oke, kita langsung cek barangnya. Matanya ini apa ya? Wow ya, Kibau. Nah, di sini dia multi clip segitiga untuk road bike, dan juga clip di sini dua, ini adalah untuk MTB. Beda ya teman-teman ya. Meski tampilan cerah, bahannya sendiri lumayan kuat. Kita akan tes. Dan mereknya Kibau. Agak kasar ya, ini lumayan lah. Kuat. Oke, gimana? Minat? Nanti kita akan pasang, karena saya juga akan memakai clip road bike. Nanti akan di sini segitiganya. Dengan harga segini lumayan kuat, semoga awet. Dan bagi teman-teman yang ingin beli, silahkan beli Kibau sepatu sepeda multi clip, murah meriah. Itu saja review unboxing sepatu Kibau kali ini. Sampai jumpa di review berikutnya.